Badarita borngin on ima marboru ni tulang. Boha do sebetulna prosedur manang proses adat marboru ni tulang? Alani i denggan ma tapaihutihut boha panorangion sian bidang adatta, asa denggan ma tapaihutihut sian narasumberta, Ompu David Sihaloho dohot Ompu Rumora Sinabariba. Partingkian on pasahat hami ma tu bidang adat. Mauliate ma. Jadi, mauliate ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Simalungun Turpuk na marhojat Silalahi Nabolak. Hombar tu materi naung nijahaon ni amanta prolog nangkin, mangalap boru ni tulang. Na jolo, taresolir do pergaulan ni angka hita Batak. Ndang adong terlalu berhubungan luas tu angka tetangga-tetangga. Jadi na paling ideal perkawinan ima mangalap boru ni tulang. Masuk ma tu zaman merdeka sekitar tahun 1945, mulai ma hita on memasuki pergaulan-pergaulan tu luat na asing, bahkan tu pergaulan-pergaulan di luar ni hita Batak, bahkan tu internasional. Molo binereng do nuaeng tu perkembangan zaman saonari on, boi dohonon on zaman Android. Hira na umbaluk do prosedurna mangalap boru ni tulang tangkas daripada mangalap boru na asing. Boasa? Ala nunga jarang adong na mangalap boru ni tulang. Apalagi angka ianakhonta zaman Android on, nunga songon na segan mangalap boru ni tulang. Molo didokkon boru ni tulang, boru na, ndang boto be. Ndang binoto dia alasanna. Mungkin ma secara biologis dapot ni halak i parsiajaran di sikola, gabe mindset i gabe berubah. Alai di hamu angka amanami, molo mangalap boru ni tulang, secara logika sasintongna, dao do mura-mura i do sasintongna daripada mangalap boru na asing. Alana jotjot, alana ndang jotjot be taadopi na mangalap boru ni tulang tangkas, gabe songon na godang na haluk sibegeon di panjouon-panjouon, gabe diterapkon songon na mangalap boru na asing, na so boru ni tulang tangkas. Contoh, panandaion, ninna. Ndang adong be panandaion. Mungkinkah ndang ditanda ai boru ni tulang do tangkas? Marhata sinamot, ninna. Ndang adong mangalap boru ni tulang marhata sinamot. Alani, asa tapaulak ma tu angka adat ni ompunta sijolo-jolo tubu, beha do sasintongna na mangalap boru ni tulang. Molo mangalap boru ni tulang, didokkon ma on pasahat sulang-sulang. Nah. Pasahat sulang-sulang do didokkon. Asing do muse, ma Mangulangi tulang. Oh, berbeda kan? Salah mandok hita pengertianna. Molo pasahat sulang-sulang, na mangalap boru ni tulang tangkas. Tangkas. Molo manulangi tulang, berarti na parmisi tu tulang ma on. Na parmisi tu tulang. Tu tulang. Ala so mangalap boru ni tulang tangkas. On ma nidokna patio mata ni mual. Patio mata ni mual. Nah. Jadi alani godang dison na laho sipaulaktonta angka istilah-istilah i do na naung ditontuhon ni ompunta sijolo-jolo tubu. Isarana tu angka siampang na opat. Ndang didokkon disi on i ma goarna songon nuaeng on padandaion dohot dia daon. Pasahat hamu ma sulang-sulang tu Sungkap Bara, amang tuana, pasahat hamu ma sulang-sulang. Jadi sude on pasahat sulang-sulang. Nah, i ma taringot tu siampang na opat. Molo di mangalap boru na asing, padandaion on diganti ma on dohot i ma pasintuak na tiung i. Dokkon ma on pasintuak na tonggi. Molo na biasa kan pasahat hamu ma siampang na opat, todoan dohot padandaion. Molo siampang na opat dohot todoan on, on didokkon ma pasahat sulang-sulang. Pasahat hamu sulang-sulang tu on. Pasahat. Nah, alai molo tu padandaion didok ma pasintuak na tonggi. Kan berbeda, berbeda kan? Ndang adong dison marhori-hori dinding. Ndang adong. Ndang adong dison patua hata. Manang marhusip. Ndang adong. Ya. Molo na patua hata dohot marhusip on, didokkon ma on pasahat sulang-sulang. I ma singkat ni patua hata dohot parhusip. Jala sulang-sulang on ndang dipasahathon di bagasan piring. Ndang porlu botoon ni pihak ketiga on. Dipasahat ma on di bagasan ampang. Ampang. I do didokkon marsuhat di ampang, gitu kan? Ya, marsuhat di ampang. Iya. Boasa didokkon marsuhat di ampang? Ampang adalah satuan volume yang paling besar di halak Batak. I do na umbalga. Artina ukuran i, ukuran na umbalga ni volume na umbalga ma on takaran di hita halak Batak. I do na umbalga i do. Artina ndang tarasam balga ni roha ni boru tu hula-hula. Iya kan? Jadi didokkon marsuhat di ampang. On na balga i do. Marsuhat di ampang i na gelleng i baen ampang. Alai sai do goarna. Masalah isina i do relatif do i, nasida na dua do mamboto. Ndang porlu botoon ni angka sinton na torop. Alani do molo di pangajana songon na giot di sipareon mambege, nunga didokkon marsuhat di ampang, alai didokkon bilang-bilangna. Berarti ndang marsuhat di ampang i. Na jelas molo marsuhat di ampang, ndang tarida di pangajana goli-goli ni sinamot. Balga ni sinamot, rupia ni sinamot, ndang tarida. Ndang barani biasana paranak mangkatahon i. Mangkatahon i, daong. Da? Ini berbeda. Asa tangkas taboto. Ai olo sipata i, dia do nunga mangalap boru ni tulang. Nunga didokkon marsuhat i ampang. Alai patarida isi ni ampang. Nilaina, nominalna, dipaboa. Kan nunga kontradiksi. Nunga bertolak belakang. Molo marsuhat di ampang, ndang tarida nilai nominal ni isi ni ampang, isi ni sinamot i, ndang tarida. Ai antara na mariboto do. Iya. Holan halak i na marhusip-husip. Ndang porlu botoon ni pihak ketiga i. Ate. Ndang adong. Jala ndang adong mardalan tintin marangkup. Ndang adong, da. Alai diganti ma todoan na godang. On pe holan parngarabi do pasahathon i, ndang dohot parboru, holan parngarabi do. Holan sipariboto i do pasahathon. I ma goarna todoan na godang. Ndang tintin marangkup. Tintin marangkup mardalan molo mangalap boru na asing. Molo apala boru ni tulang tangkas do, ndang mardalan tintin marangkup. Laos ndang adong disi ulaon sadari. Oke, pola une, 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 pikir tangga, manang mebat, ndang adong, ate. Alana, ndang huling-huling na nilangkophon be, manang imbulu na sinuanhon. Antara partuturon ni on, pangulion dohot naeng simatuana, kan i do. Jadi sian on nga taboto. Boasa ndang adong, anu, no? Ise dokkon ndang tarudupa, ama do tulang, anak do bere. Jadi ndang sala tulangna pangolihon berena. Ndang sala. Ndang sala tulangna pangolihon berena. Pangolihon berena. Ise dokkon ndang tarudupa, ama do rere, ama do tulang, anak do bere. Ndang pola sala tulang. Pangolihon berena. Jadi on ma, asa tangkas, molo apala mangalap boru ni tulang, ndang adong dison didokkon panandaion, panandaion. Molo didokkon do mangalap boru ni tulang tangkas, adong panandaion, masa ndang ditanda tulangna? Kan songon na giot. Begini. Molo taparetetean ma nuaeng, molo angka ulaon na mangalap boru ni tulang tangkas. Didokkon, pasahat hamu panandaion, suhi ampang na opat, songon on, songon na mangalap boru si Leman. Sarupa mangalap boru na asing dohot mangalap boru ni tulang tangkas. Di mana-mana harus berbeda. Alani do, tapaulak ma aturan ni ompunta sijolo-jolo, tubu naung digorathon sian na joloan i. Ate, tabedahon mangalap boru na asing dohot mangalap boru ni tulang tangkas. Nah, saonari on jotjot boru i non na dipaampuhon. Kan i do nuaeng. Manang berena i non na dipatampe marga. Beha i na prosedurna sama aja mangalap boru ni tulang. Ndang adong disi panandaion. Sulang-sulang. Rap nunga hea diulahon amanguda Ompu Kaila mangkatahon songon tulis panganon di na ro hita. Pasahat sulang-sulang di Tigaras. Aha do hatana muna? Hata ni tutur sipanganon. Sulang-sulang do kan? Sulang-sulang. Iya kan? Sulang-sulang. Ro ma hami pasahathon sulang-sulang. Iya, beremu, gitu kan? Nah, ima, molo mangalap boru ni tulang tangkas. Apala pas mangalap boru ni tulang na tangkas. Ima prosedurna. Somalna, dison ro hami pasahat tutur ni sipanganon na marsaudara, asa las roha ni raja i, molo songon on pe na boi. Las roha ni tulang. I do kan somalna. Alai on kan alana berena. Iya. Na ro kan, dison hami ro pasahat sulang-sulang ni bere ni tulang. Abo. Berbeda cara. Bere ni kan? Jadi songon na hami begion. Molo didokkon panandaion. Songon i do molo pasahat tongtong andi do na hinan na. Iya. Beremu do nian. Iya. Iya. Sonari na gabe helamu. Nah, molo di sada luat, molo apala pas do mangalap boru ni tulang. Beha do panjouon ni berena on tu tulangna on? Berubah do amang manang tetap tulang? Tulang. Tulang do kan? Nata pe naung gabe simatuana, tetap do jouonna tulang dohot nantulang. Ima beda. Alai molo boru na asing do, amang, inang, i do kan? Berbeda. Alai ima na huboto, alai ndang binoto kearifan lokal. Molo simata tulangna tor, molo jadi simatuana tor panjouon i asing. I do kan? Berbeda molo di Simalungun. Simatuana tulang do didokkon. Di Tanah Karo pe songon i do. Di Angkola pe songon i do, simatuana tulang do. I do. Ndang huboto i Humbahas. Beha ma uda? Beha? Bere niba tetap do tulang do didokkon. I do. Oh, i do kan? Tulang do didokkon tu iba kan? Nah, i do. Beha di huta ni amang uda Ompu Berkat? Tong do songon i. Iya. Tarsongon i ma ra na boi hupatorang dison. Sengaja hutonjolhon dison angka perbedaan-perbedaan na on. Asa secara logika seharusna mangalap boru ni tulang itu jauh lebih murah, gampang. Murah prosedurna daripada mangalap boru na asing. Alai molo ia nuaeng on perkembangan on, boasa gabe umgalutan prosedurna mangalap boru ni tulang daripada mangalap boru silaban? Alana jarang taulahon, ndang taingot ruhut-ruhut naung diajarhon di ompunta sijolo-jolo tubu tu hita. Alana jarang diulahon. Boi dokkon jongjong hita salingkat taon. Ra holan sahali do, sahali do hita mangulahon na mangalap boru ni tulang. Iya, iya. Sian on kan nga taboto nuaeng on bahwa minat untuk mangalap boru ni tulang itu sudah sangat berkurang. Nga terbalik di zaman on. Jadi seolah-olah ndang perkawinan na ideal do i. Hape na jolo mangalap boru ni tulang tangkas itu adalah perkawinan yang ideal, yang paling ideal di hita Batak. Berubah ma tu zaman sisarnari on. Mungkin ra angka pengaruh-pengaruh di angka ilmu pengetahuan, adong pertemuan kromosom-kromosom, gen-gen na. Jala adong piga-piga na masa mungkin saat na boru ni tulang secara keturunan mungkin ada kendala dohot dia kan, ndang pola binoto i. Alai marhite-hite on gabe adong ma parsiajaran. Dibuat angka anak jolo, angka anak kota sebenarnya on ma on. Malah mangalap boru ni tulang, tarsongon i do. Ndang lam mangalap marpariban. Gabe berbeda. Ndang tamba pamili. Ya, ndang tamba pamili, inna. Ya, tarsongon i ma, molo adong sungkun-sungkun. Na sapa tu jari? Adong sungkun-sungkun, adong uda? Ya. Tapaihut-ihut mengenai marboru ni tulang. Olo. tersirat di bahasa nangkin. Ise do manjalo ganti ni na tulang nangkin i, tintin marangkup i? Tu ise dipasahat i? Todoan. Ganti ni tintin marangkup i. Todoan na godang on. Terus paduahon. Molo na harang tu balak molo didapot ulos sadari, buat panutup ni ulaon i. Oh. Jadi, ise ma na manjalo ni do ma i? Tulangna do. Iya, kan adong na marhahamaranggi. Iya. Tulangna on na gabe simatuana on kan adong na marhahamaranggi. Di ma na manjalo, di ma na manjalo. Oh, tidak pernah na, anu. Daong. Molo ndang adong, boha, anak sasada, berarti tu angka anak ni amangudana, anak ni amangtuana. Gitu. Pasti do adong hasahatan. Na manjalo i ma todoan na godang on. Nah, na mangihut lapatanna, ala na mangalap boru ni tulang, na ulos sadari, ya. Sai ditutup annon dohot. Mardalan ingot-ingot, atas i gabe-gabe, mardalan ma olop-olop, tutup tangiang, bola pe. Bola pe. Mardalan pe panabus. Baru penutupnya, saya ini. Olo, songon i do, tutup, ditutup tangiang. Baru makan sude acara kan dibawa hula-hula do tangiang, di situ. Baru masih holan, berarti holan olop-olop na i, misalnya saya mardalan olop-olop, iya, tangiang. Nah. Molo marsibuha-buhai? Molo marsibuha-buhai, terus apa tuh? Sibuha-buhai itu. Ya. Halo. Sibuha-buhai. Sibuha-buhai kan acara ni na mambuhai si na uli i, si adol ni. Jadi, paling masalah muda. Molo sulang-sulang gok pe, ndang adong ulos sadari da. Iya. Molo sulang-sulang gok. Ndang adong ulos sadari. Sulang-sulang gok. Ndang adong ulos sadari. Alai on perkawinan na rorobot na ai kan. Molo bara boru ni tulang, bahwa ndang adong ulos sadari. Ate. Jadi adong keistimewaan-keistimewaan. Alani do molo tabereng do nuaeng simpel modal i. Nah, kembali ma. Contoh na ompunta na jolo, jadi do bahwa mangalap pariban i, mangalap boru ni tulang tangkas adalah perkawinan yang ideal. I do kan? I do. Nunga tarbayang tu zaman nuaeng on bahwa mangalap boru ni tulang, bahwa perkawinan yang tidak ideal. Mangalap boru na asing do perkawinan yang ideal. I do kan nuaeng angka anak dakdanak nuaeng on. Nah, kan nga berubah, mindset i nga berubah. Tarsongon i ma da, halo, halo. Nah. Di amangboru, on adong sungkun-sungkunonku. Songon di muna marboru ni tulang, adong do songon na digoarhon nangkaning hata ni bapa uda ni si Berta, ndang tamba. Pamili. Ndang tamba pamili molo marboru ni tulang. Jala, on santabi ma di hita amang tua, amang uda. Boi do annon molo mangalap boru ni tulang, boi do sibola ni huta ma. Sibola huta. Sibola huta. Jadinya boi do annon songon kakak beradik, jadi berantem, marbada. Marbada, taringot tu warisan. Warisan. Songon dia ma, pembagian dan sebagainya lah membuat. Terima kasih. Mauliate. Tu harta warisan manang teateanan ni simatuana. Simatuana. Hukum lah. Simatuana. Simatuana, betul. Iya. Sohusea. Sohusea. Nah, udah kan ini menyangkut itu, terus dia pembagian ni simatuana i do tu angka ianakhonna. Ianakhonna. Bukan ada istimewa i tu gara-gara ni boru ni tulangna. Iya. Gabe Adong hak prerogatif na dao, nggak ada misalnya dia mendapat suruh-suruh, ada kelebihan dia, nah, adong. Sampai tong misalnya alana bana mangalap ni tulang. Jadi do, anak si nomor 2 bana, hape siangkangan na mangalap ni tulang, do, mangalap ni tulang kan, adong keistimewaan ni on, seolah-olah dilobi pembagian i, jadi do, enggak. Sama, adong sama. Songon dia, pembagian na marlaku di sinun, dengan na marlaku di adat ni marga i, manang huta i, ima na marlaku, gitu kan. Nah, ale, saotik nai da catatan da. Molo mangalap boru ni tulang, jadi do, misalna, holan sada do anak ni namboruna na boi mangalap boru ni tulang. Opat hita. Opat ma hita na marhahamaranggi. Hita na marpariban opat. Torop tulangta i son, jadi do. Holan sada do ianakhonta na boi mangalap boru ni tulang. Molo nunga mangalap boru ni tulang na anak ni muda, ndang boi be. Ndang boi. Ndang boi. Sada persoalan do berarti do ya. Tong amang marboru ni tulang, ho nang pola boi. Ah, iya. Jadi, harus kita semua tahu. Na marpariban, kan? Opat na marpariban. Torop boru ni tulangta i son. Holan sada do boi anakta mangalap boru ni tulangta. Ndang boi hamu sahali. Anak ni amangboru, anak ni amangboru mangalap boru ni tulang, ndang boi. Holan sada do. Oh, iya, iya. Iya. Tahu pe binoto tong i. Iya. Ndang boi misalna. Marpariban hita. Jadi do, torop boru ni angka, ya, boru ni angka. Amangboru, anak ni amangboru mangalap boru ni tulang. Amangboru mangalap, oh, ndang boi. Holan sada do. Ndang boi. Nang pe beda marga. Iya. Iya. Nang pe lain-lain tulangna. Iya. Nang satu lah, nang sada do tulang. Ah, ndang maksud. Nang pe lain-lain. Iya. Boi. Memang do tena ani kudu siwitang saut nai. Holan adong sada. Ndang boi. Pariban ni inangku. Marga Pasaribu. Ai inang marpariban antong adong do lima halak. Kan i do. Marga Pasaribu on, ro sahat tu si nomor tolu. Sian inang martinodohon. Di marga Pasaribu on, mangalap boru ni tulang. Hape abangku hian, adong do tong tinodohon tong boru ni tulang sian na asing muse. Gitu. Alai ndang saut memang, ndang saut berarti. Alai di i do ra, ndang boi. Iya. Dua nomor boru ni tulang. Jadi, hami pe songon i do, kan, ito, muli anak ni namboru da. Jadi, anak ni namboru da, naeng mangalap, naeng muli ma muse, anak ni namboru. Anak ni namboru kan, dia berarti do. Ndang boi dua manuk sabulu, manuk na do. Jadi, holan ito ma na pulang tu. Iya. Mangulakhon, manunjuti. Ndang boi, misalna, opat hita dison, na marpariban. Oke, anakhonta. Holan sada do i, sian anakhonta na boi mangalap. Pariban do i. Au malah na pemikiranku, ndang songon i, artina opat hita, alai beda marga. Dua hita, misalna beda marga, contohna beda marga, alai tu simatuahon sahalak. Nah, molo itu artina molo dia mangan misalna, ya, boru ni tulang ni on do. Abang on, mangan yang ada boru tulang ni on do. Nah, anggo hupikir do, na sian an dua na, ida marboru ni tulang sian an, misalna adong dua boruna, hupikir do. Boi. Oh, boi, nah, jadi holan sada do boi hita ma. Oh, iya, oke. Ade. Ade, sai adong do angka na mangalanggar, alai aturan na songon i do. Holan sada do na boi. Olo, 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 mangalanggar, intina sada simatua pe adong do niga. Iya. Iya, songon i ma ate. Na rohangku, mauliate ma. Marhite-hite panarongian on, ma tangkas taboi tabedahon na mangalap boru na asing dohot na mangalap boru ni tulang tangkas. Jadi, adong do perbedaan secara logika, sasintongna singkon mura ma prosedurna mangalap boru ni tulang tangkas daripada boru na asing. Unang gabe mura mangalap boru na asing daripada mangalap boru ni tulang tangkas. Ate. Asal ma taihuthon angka norma-norma, aturan naung ditontuhon ni ompunta sijolo-jolo tubu. Mauliate ma di hita, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, saluhut turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita.